Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia faapena ona faatalofa atu Samoa le atunuu pele, ia lenei foi itulā, ia ua faapena ona tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ia ua taitaiina mai lo outou soifua, ia e le gata ai foi lea, ia o le ola lenei tagata e faatauvaa, ia ua faapena ona toe maua ai foi se feiloaiga. Ia lenei itulā, ia viia le Atua, ia malo le folau manuia, le gata ai foi lea, ia e le malo foi ia le folau manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua, e le gata ai foi lea, ia le soifua maua. Faafetai i le Atua o lo o faapena ona tatou maua ai le manava i totonu ma le manava i fafo. O lo o lagutasia i tatou i lea lava tulaga. Ia, ae le mafai ona ou fai atu o lo o lago tutusa i tatou i le malosi o le tino. Ou te lagona o nisi o lo o faataotolia i ma'i o le tino. Ia, o nisi foi e le o atoatoa le malosi. Ia, o nisi foi o lo o faapena ona faafetai e Tama ua maua le faasiligamalosi. Ia, ae viia le Alii. Ia, ou te lagona, ia, ae le avatu foi se faatalofa, ia, se faafeiloai atu foi i le toatele, ia, po o le latou ua maua lenei faasalalauga. O le a tatou aga muamua i luma o le Atua i se tatalo, ia, aua foi le amataliaina ai foi o le polokalame, ia, o le faamalosi foi, ia, po o le faasoa foi i lenei itulā. Ia, tuuina atu siitia lou faatuatua, faatasi ma le faatuatua o lou nei tagata, ia, o le a faapena ona tatou aga i luma o le Atua. Ia, o le a ou faaleoina le tatalo e amataliaina ai le tatou mafutaga. Tatou ifo ma tatalo. Tama e vivifai ae le loto ia te oe, auā ua na o oe lava o le Atua moni e toatasi, o loo soifua, o loo soifua pea lava. Le Atua le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o loo i ai. E viia lava lau afio lo matou Tama, faafetai tele ua ma faapena ona mafai e matou ona matou auauna tautua ae i lou finagalo. Ina ua e faataga ia te i matou, auā o oe na e laveai ia i matou. E ala ia te oe Keriso Iesu, i lou toto na faapena ona faamaligina, e le gata o le faamagaloina o agasala, ia a o le tau foi na faatauina ai le tagata ma vaeseina mai lenei lalolagi, mo oe lava lo matou Alii. La sauni foi e faalogologo i lau upu, e leai lava se tasi e faapena ona matou sulu i ai, ua na o lau afio. Ia faapena ona faamatala loto e lau afio ia i matou ia lau Afioga Paia, e le gata ia i lea ina ia suluia i o matou loto, tamau ia i na le Alii ina ia faapena ona matou tomanatu ai i mea ua faapena ona aotauina ai i matou i mea tau ia te oe Keriso Iesu. E le matou ola faaleagaga o lo o faapena ona matou folau ai, e le gata i lea o aso toe i la le tino, e tu ai e faafiafia ia te oe. Gata ia i lea lo matou Atua, ia faapena ona galue ane, galue ifo, galue mai foi le mana o oe Agaga Paia i le faauuga mana, tatala le matou faalogo, tala i o matou loto, ina ia faapena ona totoina ai le upu a le Atua. Ia tupu ma ola, ina ia viia ai oe Tama. E gata ai foi lea o a ni galuega toilalo faiina a Satani e matuu atu le ia te oe rebuke e lau afio Keriso Iesu. A ia faapena ona ufi malu ia te matou, aua na tau na matou amene i ai, olioli ina ia o matou faalogo. A ia faapena le Alii e ona matou savavali ai. Auā o lo o au i ai le Afioga Paia a lau Afio i mea nei lo matou Atua. E tuuina atu i matou uma ia te oe, le gata i lea o le aiga o le Faatuatua, si o matou atunuu o Samoa. Feleuaina le Alii e feleuaina mo lau Afio. Faafetai tele lo matou Tama, e tuu atu ia te oe mea uma, faia e lau Afio mea silisili mo i matou, e le gata i le manatua au auauna, o lo o faapena ona galulue ma le punouai, aua le talaina o lou finagalo Keriso Iesu e ala i lau talalelei. ina ia faapena ona suluia, Lord, le malamalama o lou finagalo, ia ai ma finagalo foi o lo o faapena ona faatauasoina manatu i le Atua o lenei lalolagi. Le gata ai foi lea lo matou Atua, o nisi foi o polokalame o lo o faapena ona tafe faalavaa ai le manuia o lou finagalo, ia faamanuia lau afio lo matou Atua. Tama o le tatalo lea ma tuu atu ia te oe, siitia ia te oe. E ala atu ia te oe Keriso Iesu e ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Amene ma amene. Ia viia le Atua, ia faapena ona toe piiama atu le faatalofa Samoa le atunuu pele, faatalofa faafeiloai atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ia lenei itula, ia viia le Alii, fea lava se mea ua faapena ona e faafogafoga mai ai ma e sila maimoa mai ai, ia e faatalofa faafeiloai atu ai ia te outou. Praise the Lord. Ia, o le a mua'i le faatalofa, faatalofa atu nai o tatou tuaa sinasina, tama matutua ma nai tinā matutua. Ia, viia le Atua, ia faapena ona faafeiloai atu ia te outou le suafa manumalo, le tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ia e le gata ai foi i lea, o le faatalofa atu ai foi i o tatou tama tinā, ia uso ma tuafafine, ia tainane nai alo ma fanau. Ia o le faatalofa atu ai foi a i auauna a le Atua, ia o lo o faapena ona latou gafa foi ma le tauasuina o le ipuvai o le ola. Ia tama o outou faletua, nofo alo, ia faamanuia le Atua i le auaunaga o lo o faapena ona auauna ai, e le gata i lea, ia to lou loto aua le talaina o le finagalo o le Atua e tautala i le upu moni. Te le fefe te tautala i le upu moni. Praise the Lord. Ia leaga o le upu tuusao lava e le o faifeau uma ni auauna a le Atua. Praise the Lord. A na o i latou o e na faapena ona atofaina e le Atua, faaseevaeina e le Atua, faagaganaina e le Atua, auina atu e le Atua. O i latou o e o lo o faapena ona taugapa i le talalelei a Keriso Iesu i lo latou vaevaetonuina. Ia le Alii, e le gata ai foi lea, ia le faatalofa atu ai foi i le tino o Keriso, aiga o le faatuatua. Ia le Alii, e le gata ai foi lea, ia le faatalofa atu ai foi, Samoa le atunuu pele, ia ma so o se tasi o lo o faapena ona afea foi luga o le polokalame. Ia le faatalofa faafeiloai atu, gata ai foi lea, ia le faatalofa atu ai foi followers o le Christ Crucified Ministries, a i luga foi o lenei foi alaata po o le alaleo, ia po o luga foi o le live stream o le Facebook. Ia o le faafetai lea i le Atua mo lenei foi faitotoa ua ia tatalaina. Ia o lo o faapena ona faatafe foi le manuia o le Atua. E le mafai la ona ou fai atu a o le mea na o i matou nei o lo o faapena ona tautala i le upu moni a le Atua, leai. O lea lava e vaivai taumafai. A o le uiga o le faamatalaga, o lo o i ai foi nisi o i latou o e foi e taua le toa o le talalelei, o lo o faapena foi ona latou vaivai taumafai foi, aua foi le faatafeina o le finagalo o le Atua. Praise God. Viia Tama. Ia le gata ai foi lea, ia le faatalofa atu ai foi i si o matou ministry. Ia le faatalofa atu ai i le susuga i le Evangelia, ia Galu, ia ma le faletua foi ia ia Toi, ia e le gata ai foi lea o nofo alo le mafutaga ma le auuso o le Gai Brisbane. Ia le faatalofa atu ai foi i le susuga i le Aoao, ia Afele, e faapea foi le faletua ia Ruth, ia nofo alo ma le mafutaga, ia po o le auuso i Samoa. Ia le gata ai foi lea, ia le faatalofa atu ai foi i le auuso a i nei Melpone, ia i viia le Atua. Ia tama, a, ia o le faafetai la lea o le tatou Atua. Ia o lo o faapena ona matagofie foi a le susulu age o le maka o le la i fafo. Ia o ia na faapena ona fetoai foi ma timuga. Ia a o le faafetai ia i le Atua o lo o maua e tatou le manava i totonu ma le manava i fafo. O maua le avanoa e faapena ona get right ai le tagata ma le Atua. Praise God. Pe ke fiafia i ai, pe ke le fiafia i ai. Pe te fia ulavale ai, pe te faamaulalo ai. O le upu lava ia a le Atua e kiliva le feau a le Atua. Praise the Lord. Ia o le faafetai la le ia Tama, ua mafai ona faatagaina le tagata saunoa ma le Atua. O le tagata saunoa ma Keriso Iesu. O le tagata sa muai taua o le fanauga o le toasa. Ia ua mafai ona taualagaina ai le finagalo o le Atua. E le faia la i se poto o se malosi o le tamaoaiga i upu ma faamatalaga. Ia, a o le fai ma le gatete i luma o le Atua. Praise the Lord. O le auga ia o faigamea. O le uiga ia o le faamatalaga foi lea e le faapea ua sili le isi i le isi. Leai, o lo o molimauina foi le Afioga Paia a le Atua, fai mai le upu a le Aposetolo o Paulo, o le agaga lava la e galue i o ia Peteru, o le agaga foi lena o lo o galue i nei. Praise God. Ia o le faafetai la lea i le tatou Atua. E eseese o tatou valaauina, a o le agaga o lo o galueina, o le agaga lena o lo o faapena ona auina mai, ina ia faapena ona faatafe ai le finagalo o le Atua e ala ia Keriso Iesu. Leaga e i ai le taimi e au le upu a le Atua fai mai ia faapena ona masuesue outou i agaga, se i vaai po o a, po o le agaga o le Atua, ia po o agaga leaga. So e taua la, afai la e mafai e Satani na fai vavega, mafai e Satani na sii le upu o le Atua, mafai e Satani na faapena ona liua o ia e avea ma agelu o le malamalama, ia e ao foi la ona tatou faitete. Praise God. Leaga e toe au i ai le upu o le Alii e fai mai a, i o tatou faitete e i ai le Iesu e ese, e i ai le Agaga e ese, e i ai le Talalelei e ese. Ae toe taualagaina le upu a le Atua fai mai, ae a toe sau se tasi ma sisi talaiga e ese mai ma le talaiga na outou muaʻi taliaina, ia anatema, aua ne i outou talia. O lo o faapena foi ona tautino i ai auauna a le Atua, fai mai a, matou te le gauaʻi ai mo sina ituaso, matou te faalogologo ia te i latou, pe matou te usitai ai ia te i latou. A o lo o faapena ona faafautua mai e le upu a le Alii, ia faapena ona ia outou sosola ese mai tagata faapenei. Praise the Lord. So e viia le Atua a. So e au i ai le upu a le Alii. Viia Tama. A o lenei itula, ia pe puupuu le faamalosi pe umi le faamalosi, ia po o le a lava pe lua itula, tolu itula, po o le 30 minute, se 10 minute. Ia, viia le Atua, galue ane, galue ifo, galue mai le agaga o le Atua ina ia faapena ona taitaiina i tatou i le mea o lo o taoto i ai le finagalo o le tatou Atua. A o le faasoa o lenei itula e faapena ona taoto se manatu autu e faapenei, o le mapu lotu e fago ai oe i Seoli, e se i faauka la i ai, a. O le mapu lotu e fano ai oe i Seoli. Praise God. Aisea? Leaga e le ola se isi se lotu. Aua foi ke tago ma leipo oe i lalo se, se lotu. A ia faapena ona sao le mea e te tepa taulaʻi ai. Ua na o Keriso Iesu e maua e oe ma au le saolotoga maoni. E le gata la i lea, ua na o Keriso Iesu e faapena ona ulufale ai taua i le manuia o le Atua. Pe ona fai atu, pe te fiafia i ai pe te le fiafia i ai, pe faamaulalo ai lou loto pe te fia ulavale ai ma faamaualugaina oe, ia somae le ausoe, pe somae Samoa le atunuu pele, talofa ia tatou, a. Leai, na o Keriso Iesu a e faapena ona tatou maua ai le saolotoga moni, ua na o Keriso Iesu a le auala e ulufale ai tatou i le Malo o le Atua. Praise God. Ia o i ina o le a faapena ona au agai ai le faamalosi. O le tusi faitau, ia e tasi lava le mau e faapena ona sii mai. A. Lea faapea mai sole, ia tasi na mau alii. Leai. Praise the Lord. Faataga le agaga o le Atua, ia ina ia faapena ona tatou faafolaua'i tatou i totonu o le Afioga a le Atua. A. Ia tama. A la faapena ona aumai le tusi lea a le muamua Korinito le mataupu e 16, fuaiupu e 22. Ou te lagona la le toatele o tatou e le tele na tauloko mau o le Tusi Paia. Ia ua iloa lelei lava le mea na e faapena ona taoto i totonu o le mauga. A. Ia tama. Tulou lava. Ia, tala lou loto tuuina atu i luma o le Alii. Ia, ina ia faamanuia le Atua e faalogologo a o faitauina le Afioga Paia a le Atua. Tasi lava le mau. Muamua Korinito le mataupu e 16. Ia po o le mataupu mulimuli o le muamua Korinito. A le fuaiupu e 22. Fai mai, ai se tagata e le alofa i le Alii o Iesu Keriso, ia anatema Maranata lava ia. Se i faauka la i ai ia. Praise the Lord. Lou lava. Kausi lau faafofoga, fai mai, ai se tagata e le alofa i le Alii o Iesu Keriso, ia anatema Maranata lava ia. Si o ka aku ko ngol Tusi Paia faa-Peretania. Ah. Muamua Korinito, 1 Corinthians 16, ia le verse 22. But if anyone does not love the Lord Jesus Christ, let him be accursed. Oh Lord, come. Po le Maranatha. Praise the Lord. Ia le faafetai lea ia Tama. Tama e faafetai tele mo lau upu, lenei mau ua faapena ona tuuina mai, ina ia faapena ona taitaia ai matou i totonu o lau Afioga Paia. Fetalai lau Afio faamolemole ia i matou, auā o oe o le Atua alofa, o oe foi o le Atua e ou le toasa. Praise God. A o le matou faafetai lea e le gata ai foi lea Keriso Iesu, o lo o afio mai oe ma le afi mumu e taui i luga o le tagata e le iloa le Atua, o le tagata foi e le anaana i lau talalelei. Tuuina atu i matou uma ia te oe, faia e lau afio mea silisili, sunui le pelu o lau afio i o matou loto. Gata i lea, tuuina atu lau meafaigaluega e faatauvaa e i ai le faauuga mana o lau afio faamolemole e le gata o le aso, a o aso totoe le Alii o le ola, ia faatumauina lea ia te oe lo matou Alii. Faafetai tele lo matou Atua, ona o oe Keriso Iesu e ala atu ai lenei tatalo. Amene, amene, amene ma amene. Viia le Alii. Tulou lava. E. Ia, se i tulou a a. Na manaia foi a le sauga, ia lea ua kei foi a ua faapenei, ia ae viia le Atua. A. A o le faafetai nei a Tama. O lo o faapena ona aumai le upu lea a le Alii e faapena ona taina ai i tatou e ese ma le taua o le mapulotu o tatou. A. Manino lava le mea lea e faapena ona toe faamanatu ma toe fofola mai e le aposetolo o Paulo. O ai se tasi e le alofa ia Keriso Iesu? Ia anatema le tagata lena. Let that person be accursed. E le o se upu matagofie le upu e faapena ona lafo, a o le tagata o lo o faapena ona taua mai o le tagata e le alofa ia Iesu, na toe kepakaula'i laia lea, na toe tufesili laia lea. O le a le mafuaaga lea na le alofa le tagata ia Iesu Keriso? E se faauka la i ai, a. Praise God. A o le mea o lo o faapena ona aumai e tonu i mo mea e o le mapulotu. Na toe kepakaula'i laia lea tatou ma toe tufesili, o le a le mea e tau o le mapulotu? E tele la le ituaiga faamatalaina e faamatalaina ai e le toatele. A. A o le mea la lea leaga o lo o faapena foi ona tusia i totonu o le upu a le Atua, le muamua Korinito, o lo o faapena ona sau le mataupu muamua, o lo o toe folasia ai foi e le aposetolo o Paulo le faaleiloga o le mea ua faapena ona tifato agai i ai le Ekalesia lea i Korinito. Se i tulou a, a. Ma faapena ona tago le tagata ma label ia i lalo o talitonuga eseese. Na fai mai la ia lea o ia e belong ia i ina. A, lea la tatou atu i ai i le itu lena. Lia tama le mataupu muamua, le muamua Korinito. E lelei lava le fai ma tatou o i le Tusi Paia. A. Fai mai la ia lona fuaiupu 11 lea la faasolo mai ai lau faitau, fai mai, Auā ua taua mai outou o usoe ia te au o Sakelo ē, o ia te outou Misa. O lau upu lenei, ua taitasi outou ma faapea ane, o au o lo sa Paulo, o au o lo sa Apolo, o au o lo sa Kefa, o au o lo sa Keriso. Po ua felefele ea Keriso? Pe na faasatauaina ea Paulo e suiaʻi outou? Pe na papitisoina ea outou i le igoa o Paulo? E se i faauka la i ai, a. Via tama. A le uiga ia o le faamatalaga, o le mea lea ua fetagofi tagata ma categorize ai latou i lalo, ma label ai latou i lalo. Tatou liliu mai loa laia le i totonu i si o tatou atunuu o Samoa, leaga o le upu tuusao lava le upu lena. Leaga ua faapena ona sau lava lea ma lana talaiga, ma lana talitonuga, ma lana faatuatuaga, ua faatuatua ai le tagata i totonu o le lotu o lo o faapena ona lotu ai, ma faapena ona folau le tagata ma faapena ona talai lana lotu, ma aoaoga o lo o faapena ona lona lotu, ae galo atoa le e ao ona talai ma le e ou lana upu e ao ona talaiga. Praise God. O le faafetai la lea i le tatou Atua. Ah. O nisi o talitonuga o lo o faapena ona i ai tatou i ai i totonu. E i ai le Katoliko Roma, leaga lea ua faapena ona matua aumai a lotu pape, upu faigofie le lotu pape. Ah, categorize i latou ma, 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 aua toe taua matou le Katoliko. Ae ia specific le tauiga o matou, Katoliko Roma, po o le Roman Catholic. Ah. Lea la e faapena ona toatele ai nisi o lo o i ai i totonu i le talitonuga lea, Catholic, po o le lotu Pope, nisi o totonu o le Aso Fitu, o nisi o le Paha'i, o lo o talanoa i lotu ia i totonu o Samoa, e le gata i na ma lotu ia i totonu nei lea e lolotu ai le toatele o tatou. Ah. Nisi o le faapena ona lolotu i totonu o le LDS po o le Latter Day Saints, o i latou la ia e le toe mananao e taua i latou o tagata Mamona, po o le Mormon, ae taua i latou mo O le au paia o aso e gata ai, a, po Latter Day Saints, talofa ia tatou, a. Praise the Lord. Fai mai la e aua le toe taua latou o le au mamoga, leai, ese lava le mamoga, ese latou ua amata ona vaea le au vaega lea. Ia la lea faapena, pa te le mafai ona o ese mai latou roots la e piama ai i ina. Ia o isi o lo o faapena ona taua i latou o le au Calvinist, taua nisi o i latou o le au Lutherans, Orthodox isi, se tulou a, o lotu Papatiso, le gata i ina o le au Pentekoso, ia e le gata i ina o le au Apostolic po o le au Aposikolo, o le pelepeleage po o le Protestant, ah, le au Peletisano, Protestant, e le gata i lena o le au Nasareta po o le Nazarene, e le gata i ina o le au Metotisi, o le au EFKS, o le au Lamosa, o le au Molimau o Ieova, e se faauka la i ai, ah, ma le EFKS, Ia, leaga ua faapena ona tutoatasi le EFKS ua motu ese mai lalo ma le Lamosa. Lea la e faapena ona tutoatasi o lo o i ai le latou headquarter i totonu o Samoa. Ae ese ma le taua ia te tatou, a o nai ona vaega ia e faapena ona tatou tepa taula'i agai i ai. Talaiga loa le finagalo o le Alii, o le mea lava lea e faapena ona puna i ai le isi. Fai mai, ia leaga o lou lotu lea, o lau talitonuga lea, o au ou te lotu i i, Tataofi laia le mafusi e oe ma afisi lau lotu. Ae ese ma le taua ia te tatou o le toe faafoi mai o tatou o le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. O i la o lo o faapena ona tepa taula'i agai ai, na toe tuufesili laia lea, talitonuga eseese uma ia. Se i tulou a, e eseese uma a latou taofi. E eseese uma a latou aoaoga. E eseese uma le galueaiga o latou mea e faapena ona auauna i le Atua. A o le matautia lea o le upu o lo o faapena ona sei mai e latou nei, ina ia laugatasia uma ai mea uma, e faapea mai, e eseese talitonuga, a o le Atua e tasi lea e tapuai ai. Tusa e leai se eseesega o le mea na ma le mea lea ta te fai atu ai. A, oi, ua galo le isi vaega ma le au Musalemi. A, la ua i ai le Musalemi i totonu o Samoa. Talofa ia tatou, a toatele foi le au Samoa na ua liuliu ai i lau vaega na. Le gata foi la i lea o le nisi talitonuga e tau o le Church of God. A, tama la na faalele, John, ua matautia tele. A o le uiga o le faamatalaga fai atu foi lea o le upu lea o lea e taofa'i uma ai le toatele i totonu. E eseese talitonuga, ae tasi lava le Atua o lea e tapuai ai. A, manaia le talatalaga o mafaufauga o tagata ma o latou manatu. E leai se eseesega ma le mea faalele pe a tatou o i totonu o le upu a le Atua. A, ua tatou fai atu, ia, aumai Paala, aumai le au vaega la i o, aumai ia Ieova i i, ia tuu mai ia nisi vaega la i o atua o Papelonia, aumai talitonuga faa-Aikupito, aumai talitonuga faa-Mitiana, a, aumai ngā talitonuga faa-Moapi, aumai talitonuga a le au vaega ia, aumai le au Satukaio, aumai le au Farisaio, a, se i faauka lai. Na omai laia lea tuufaatasi uma i i, na fai mai laia lea o latou, ia e eseese lava talitonuga, a o le Atua e tasi. Ia e pagā lea, ae ina ua taoto le upu a le Atua, so le e le ogatasi mea a le aualii e papa taufetaui. Aha. A lea e molimauina i le upu a le Alii a tatou atu nei tatou te asiasi i le sauga a le fanauga o Isaraelu mai le tusi o Kenese se i tulou, le latou folauga seia oo mai lava i le taimi e faapena ona omai le au aposetolo i totonu o galuega a le au aposetolo i le tusi a Galuega. E faapena ona, a se papa taufetaui. A, eseese le kaka, le, leai, talitonuga le talitonuga lea. A o le mea lea e oti atoa i totonu i, e oti atoa Keriso Iesu i totonu i i. Praise the Lord. Ke loa Samoa le atunuu pele, la toe faasolosolo atu le tatou lisi. A. Lotu Pope, po o le Katoliko, Aso Fitu, Baha'i, o le LDS po o le Latter Day Saints, pule oe po o le a le tauga e tauiga ai, Calvinist o le Lutheran, se tulou a, Orthodox, Papatiso, Pentikoso, Apostolic, Gasaleka, Metotisi, EFKS, EFKS, o le Lamosa, Molimau o Ieova. A le agaaga oe ia Keriso Iesu, toe faagaufouina oe ia Keriso Iesu, o se oli le iuga o oe. Se oli le iuga o tatou. Talofa ia tatou. Ah, praise the Lord. A le agaaga tatou i le talalelei a Keriso Iesu, leaga e ese le mea e taua le faagaufouina i le Alii, Iesu Keriso. Surrender i ai lou ola. O le amataga lena o lau tamoega e te lua folau faatasi ma le Alii. A o le faatumauina i o i tou i o le mea e tau o le agaaga i le talalelei. Talalelei la, talalelei a Keriso Iesu, leaga e leai se isi talalelei. Pe fai mai aoaoga uma ia ka oko i koga o lotu ia, leaga o le mea la ua tupu nei a le toatele, a, ua lafo i fafo le aoaoga o le upu a le Atua, a ua aumai lava a latou lava aoaoga. Tusa mo latou manatu, tusa ma mea o lo o faapena ona faafolauaʻi latou talitonuga, na omai laia lea talaʻi i tagata ina ia mulimuli tagata i talaiga a lotu. Ae tiaʻi atoa i fafo le mea o lo o faapena ona taoto ai le finagalo o le Alii o Iesu Keriso. Fai mai le upu lea na tatou faitauina, o ai se tasi e le alofa ia Iesu Keriso, ia anakema le tagata lena. A o le anakema e anakema ai le tagata mai anakema seia oo i le aso e toe afio mai ai Iesu. Praise the Lord. Se i faauka la i ai, a e le o se mea tatou te manatu māmā i ai, o se mea e faapena ona tafao agai i ai lou mafaufau, ma se mea e te faapea ane ai oe i ou faamatalaga, e pule lava le tagata ia i lana talitonuga, e leai, e le pule tatou ni o tatou talitonuga faamolemole. Praise God. At the end of the day, e faafesagai tatou ma le nofoa faamasino o le Alii. Tietie Iesu Keriso i le nofoa faamasino, e faapena ona faamasinoina i tatou. Aua ne i faaseseina tatou i le tele o vision pepelo o le isi toatele, se i tulou ua, ua matele i ai foi ia nisi o faifeau faaolaina. Fai mai e faapena ona, fai mai visions ma mea ia, e sau o le fafine la e tietie i luma o le nofoa faamasino. E le tietie ai se fafine i ina. Ke fiu e faitau le Tusi Paia e leai se fafine e tietie se nofoa faamasino e faamasinoina i oe ma e tusa ma tatou mea o lo o fai i le taimi e le tatou te feola i luga o le fogaeleele leai o Iesu Keriso e saofai ai ina. Talofa ia tatou a e le gata foi la i ngā mea a oo i le taimi e afio mai ai o ia e le afio mai o ia ma se filemu e afio mai o ia ma le toasa a o le toasa e faapena ona tau i luga o le tagata e le iloa le Atua. Tau i luga o le tagata e le agaaga i le talalelei a Keriso Iesu. Se i faauka lea, i le talanoa mai ai le lua Tesalonia le mataupu muamua. Se i faauka lea i le mea o lea faapena ona mamasania ia te i tatou. Na toe tilotilo laia le i manatu o lo o faapena ona taoto mai tua ma le o lo o leiga afua mai ai manatu nei, leaga e faaleiloga le taamilo a Satani la e taamilo ai. O manatu la ia, e le o ni manatu mai le Atua. O manatu ia, o manatu mai le tiapolo o lo o faatauosoina manatu o le toatele. Talofa ia tatou, a. O te lagona le toatele o tatou, a tatou faalogo i le mea e tau o le ecumenical church, po o le movement le sau. O le movement na, so o se talitonuga o lo o faapena ona taaofai e totonu. E ina ia faapena ona faaigoa i le gagana faafaigofie, mea e tau o le United Church. E unite uma ai talitonuga i totonu. Ua autasi ai le manatu o le Musalemi ma le manatu o le tagata, sole ua i ai ma isi o le au faaolaina la e saofai i totonu na. Ua ogatasi ai ma manatu o tagata Katoliko, se tulou a, ma autasi le faalapotopotoga lea o lo o faapena ona potopoto i se, ae te iloa le mea la e tupu e faaleiloga le latou faatautee i le talalelei a Keriso Iesu. O le upu sao o le upu na. Pe a ona ou fai atu ia te oe i le amataga, pe te fiafia ai pe te le fiafia ai. Tala ia finagalo o le Alii ia te oe ina ia faapena ona faaagaga o tatou loto, tatou faataga le Alii o le ola i totonu ia te i tatou. Praise God. A le tatou faafetai la le i le Atua, leaga e le felefele le tino o Keriso. A oo la le taimi e faapena ona gauaʻi mai le tagata iā Iesu Keriso, ma sau le tagata e faapena ona commit le tagata, ma fully surrender, e le gata i lena, ma fully submit i le truth, po o le talalelei a Iesu Keriso, o i ina e faapena ona te kū ai oe o le tagata o le Alii e te kū e te faafiafia ai iā Iesu Keriso. Te kū e te faafiafia ai iā Tama. E te migoi foi la, e te migoi i le fai mea faalogo i le galue mai o le Agaga o le Atua ia te oe. E le control ina oe e le isi tagata e faapena ona, o le mea lea e fai, o le mea lea e talai, o le mea lea e faasa ona talai, o le mea lea e faapena ona, a, se tulou a. E i ai le taimi e faapena ona faasoa ai ma nisi o au uso. O lo o i ai nisi o i latou o Samoa, tatou tagata Samoa, o lo o faapena ona faavalea i totonu o Ekalesia faapenei. A, o Ekalesia faapenei e le o se mea mai le Alii. Ma e le o se Ekalesia foi a Iesu Keriso. E faapena ona control mai e le panel, o le panel nofo mai fafo. O le mea la e faapena ona fai mai, o le taimi o le moment e te sau i totonu o le talitonuga lea, e le toe i ai se alofa o oe i ou matua, o ou matua ua i fafo i o. Afai la e omai le ulugalii i totonu o le talitonuga lea, a loto le tamaloa e toe fia alu ese mai ma le talitonuga lea, alu ese, and knowing for sure, o lou toalua, te tea oulua i ina. E toe send mai e le auvaega lea ma le luga i i le board lea, latou, po o le latou perfeka lea, e toe tuli mai le isi tamaloa e sau e nonofo ma le fafine lea. Se i faauka i mea faakemoni o lo o faapena ona tupu, a la e tauaso i ai maka o le toatele o tatou Samoa. A. Talofa ia tatou. Na o Iesu Keriso e ke maua ai le saolotoga moni. Samoa le atunuu pele. Nisi o tatou la e faapena ona amene ma tatou aleluia ai, nisi o tatou la e fai mai e moni ma faamaoni, a o le ogaoga lea o le mea lea e tupu ia te i tatou, ua faapena ona faafaigofie ona faaseseina le toatele. Aisea? Le a le mafuaaga e ala ai ona faaseseina le toatele? Talofa ia tatou, le malosi o le tamaoaiga. E le gata ia i lena mo le mea o le a, mo mea o aoaoga sese ua faapena ona faaleiloga. O nisi ua avea mo latou fili le mataupu o le sakaulo, nisi ua latou atua i o latou lava manava, nisi ua feu le faalogo i le upu moni, nisi ua toe foi i talitonuga faakemoni ma aoaoga faakemoni. Se i faauka la i ai, a ua mulimulitai e tusa ma le loto o le tagata. Tusa ma le mea o la e faapena ona lasi ana i ai le vaai. Faafefea le alii o le ola? Faafefea le mea o lo o taoto i ai le talalelei? Na uma la ia lea, o le mea la le mea lea lea e tupu i le taimi lenei. Ah. Tulai mai la ia o le isi vaega i le itu lea, le isi vaega i le itu lea. Na taumafai la ia, a oo la i le taimi e taoto le upu a le Atua, folasia le upu a le Alii, ae faaalimanatu ana i ai le toatele. Le a le mafuaaga e ala ai ona faaalimanatu le toatele i le upu a le Atua pe a fofola le upu a le Atua? Leaga e le ogatasi ma mea o la e aotauina. A oo la i le taimi e faapena ona preach le upu a le Atua, pe teach le upu a le Alii, le talalelei a Keriso Iesu, e aumai e matua masofa ai loto o nisi, o nisi matua fefete ai o latou manatu. Na taumafai laia lea o le tagata e talatalafulu ona mafaufauga i le mea sa aoga ai, sa aotauina le poto salalau a le tagata. A, a ua teena le galue o le Agaga o le Atua, ina ia faapena ona lago tutusa lelei ma le mea o lo o faapena ona aotauina i totonu o le talitonuga o lo o lotu ai. A o le mea tonu lava lena o lea e tupu i le toatele o tatou leaga e faaleiloga. Praise the Lord. O le mea lena e tau o le mapu lotu, ua e tago ma laipo oe i le lotu, ma e fai mai o lou faatuatuaga o taoto i totonu o le lotu. Ae faafefea Keriso Iesu? Leaga e le i oti se lotu mo oe. E le i ofo faataulagaina le ola o le lotu mo oe. O agafea na e vaai atu ai i le faifeau i luga o ona sautautau i luga o le sakaulo mo oe? O agafea na e vaai atu ai ia i ma o faapea, ia okay, o le a faapena ona o alu ke maliu ma faapena ona talofa ia tatou, a. A o le mea lea o lo o faapena ona tupu nei i le toatele, se tulou a. O lo o faapena ona latou fiafia e talai a latou talitonuga. Faafefea le finagalo o le Alii? E la le taimi e faapena ona omai nisi sii mai le upu a le Atua, mai le upu a le Atua, mai aoaoga le upu a le Alii. Ia lona lave lea e taoto i lalo e le ogatasi ma le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. Na o tauiga la ia le tusa ma latou lava aoaoga. A. E le faapea ua ou fai atu o le faasagatau ia ai ma ai ma ai. Leai. O le faasagatau mo le mea e tau o le a le aoaoga sese pe a oo i le taimi e folasia le upu a le Atua. Praise the Lord. Leaga o le mea faapena ona ola ai le agaga o oe, ola ai le agaga o au. A le tatala la le loto o taua ia Keriso Iesu ma faataga le Alii o le ola, so mai le auso e fago uma a tatou. Talofa ia tatou, a. A le humble la le loto o tatou ma sasaa ese ia le, le, le ipu tuai. A, faataga le Alii sasaa lau ipu. Na toe faataga la ia lea o le Alii e toe utufia lau ipu. O le ata vaaia o le tagata e maulalo le loto, humble, mea la lea e fai mai le upu a le Alii, e resist e le Atua le heart of the proud. Resist e le Atua le tagata e faamaualugaina o lona loto. Ae kepa taulai le Atua i le tagata e faapena ona maulalo le loto. Ae le o le ituaiga mea foi lele e sii sese e le toatele o tatou, le faamaulalo le loto, le faamaulalo i le mea sese. Talofa ia tatou, a, leai e faamaulalo lou loto e faamaulalo i luma, luma o le silafaga paia a le Atua. I le a lea, i le kakaofi o tatou e leai ma se isi o tatou e tonu, leai ma se isi o tatou e sao i luma o le Alii, leai ma se isi o tatou e ola i ni o tatou lava manatu ma ni o tatou lava aoaoga. Na o le pau lava le aoaoga e ola ai oe ma au, pau lava le e ola ai oe ma au na o Keriso Iesu a. E oo i le pulega o lo o iā Tama, ua uma ona faatietie le pulega na i luga iā Keriso Iesu. Talofa iā tatou, a, o mea o i luga ma lalo nei ua uma ona tietie i luga iā Iesu Keriso. Viia Tama, mea la nga lea e taualagaina ia Iesu, all authority is upon me. Ua tuuina mai e Tama ia te au. E le faapea la ua manatu ifo o ia e faapena ona, e o ia o ia e uiga tutusa ma le Atua. E le manatu o ia ina ia sili o ia i le Atua. A ua sau o ia i le auala maulalo, faamaulaloina o ia, ina ia aotauina o ia ina ia iloa ona usiusikai. Se i faauka la i ai, ah, praise the Lord. O le ususitaʻilaga o Iesu Keriso ua faapena ona tuu mai ai le manuia lea i luga ia te ia, a o le kepa taulaʻi foi o le Alii, ina ia maua e oe ma aʻu le manuia, na o le manuia lea mai i le Atua. Samoa le atunuu pele e le ola oe i se lotu faamolemole. E te le ola ai, aua e te mapu lotu. E oo ai ia tatou ia ua faaolaina, aua e te mapu lotu. Aua e te alu ma talai lau lotu, aua e te alu ma talai lau faifeau. A e fia talai, talai Keriso Iesu ma lana talalelei, e ola ai le tagata. Praise God. Koe kepa taulaʻi oe ma aʻu le tagata faaolaina. Na e toe liuliu la i le tofa ma le utaga saili, saili age i le Atua. O le a le mafuaaga e leai na faaolaina oe ma aʻu? E le i faaolaina oe ma aʻu se talitonuga o se lotu ma se talaiga o se lotu. Na faaolaina oe ma aʻu ina ua talai mai le Afioga a le Atua iā oe ma aʻu. Leai laoga, tupu le faatuatua o taua, le faatuatua o le a? Taulogologo. O le a le mea na taulogologo? Le Afioga a le Atua. Se i faauka lai, leaga e leai se isi o taua na saili i le Atua pe a oo toe fofola le finagalo o le Atua. Leai ma se taimi na saili ai oe ma aʻu i le Atua. Ia fa, o le mea lea fai mai le upu a le Atua o ka faai e pei o le tuugamau o ka faai. Se i faauka la i ai. O ka mafaufau ma o ka loko na le pau lava le mea sa mafaufau ai o taua o mea e faapena ona faamalieina ai ituaiga gau a le tino. Le lasi la le olaga lenei. Ae ina ua saili mai le Atua ia te oe ma au, o ia na faapena ona tuusaoloko ia te oe, tuusaoloko ia te au. A o ai na tautau i luga o le sa tau lona faapena ona talai, talai mai, o Iesu le Keriso, the promised one, the anointed one, the Messiah. Na faapena ona tautau i luga o le sa tau. A o ai e ou? O le alo pele o le Atua e toatasi. Se i faauka la i ai a, ina ia maua e taua le gasaolotoga. Ae ina ua faapena ona aokauina ia taua le mea o lo o taoto i le finagalo o le Atua e ala i le talalelei a Keriso Iesu, o i ina sa faapena ona pulo ai o taua maka faaleagaga. O i ina sa i ai le aioi o taua loko, ina ua ta liliu ane ma faapea ane, sole leai o tatou o tagata agasala. Lau talanoa ia oe le tagata faaolaina. Ua faapena ona, ua e tautino i luma o le Atua, surrender lou ola i luma o le Alii. Na faapena ona e aioi po o le a le auala e mafai ona faia ina ia laveaiina ai oe, laveaiina ai au. Talofa ia tatou, a. O i ina sa fai ai lau tautinoga, o le a le tautinoga sa fai? E faapena, ke le toe fia foi i le lalolagi. O le mafuaaga lea lea na fefoifoiai le olaga o le toatele, leaga e te mulimuli le upu a le faifeau, e te le o mulimuli le, le siufofoga lea a Keriso Iesu, ina ua e lagonaina le mea tau o le salamo moni i luma o le Alii. Talofa ia tatou, a, kiga e tusa ma le finagalo o le Atua. Ma ua faapena ona faapupulaina o taua maka faaleagaga e leai e le ola tau i se lotu, ae na ta feola mai ta te feola mai totonu o lotu. Na tatou feola mai totonu o lotu. Na tatou pepese ma tatou fai mea fai mea i totonu o le lotu. Na tatou faamaoni o tatou galuega sa fai, o tatou tiute sa fai, ae leaga e le avane mea na e te ulufale i le Malo o le Atua, leaga e le ulufale taua i le Malo o le Atua ni a tatou galuega, leaga e au i ai le upu a le Atua mai e le o ni galuega nei te i ua mitamita se tasi, ia ave atu le faaneenee o le tagata ma le faaviivii o le tagata i galuega e fai. A o la e fai mai le upu a le Atua, o ese mai ma tagata faapena. Talofa ia tatou, a. Praise the Almighty God. O ese mai tagata faapena e i ai le loto faaneenee ma le loto faavivii. E faapena ona faasiou ia te outou ina ia faapena ona tou sese ai. Viia le Atua. Usi foi la lau faafofoga o le au faitauina le upu lenei a le Alii ia. Fai mai, ou te aioi atu, mai ou te aioi atu foi ia te outou le au soe. I o outou vaavaai i e faatupu fevaevaeaiga ma mea e tausuaʻi ai, o mea ia e le tusa ma le mataupu ua aʻoaʻoina ai outou, ia outou liliu ese foi ia te i latou. Aua o e faapea e le auauna i latou i lo tatou Alii o Iesu Keriso, a o latou lava manava ma latou faasese i loto tagata, ua le manatu leaga i lo latou faaneenee ma alofa vivii. Ia se i faauka la i ai, a. Alofa ia tatou, a. O le tusi o Roma lea na ou faitauina ina atu. Roma na le mataupu mulimuli o le tusi o Roma. A le fuaiupu e 11, e faapena ona faagata mai, oh, sorry, fuaiupu e 17 ma le fuaiupu e 18. Ia se i faauka la i ai, a. E faaleiloga Samoa le atunuu pele. A oo la i le taimi e faapena ona taoto ai le finagalo o le Alii, toe tuu mai laia lea ia te oe ma au le tagata ua faapena ona liuliu mai ia Iesu Keriso. E faaleiloga le mea o lo o faapena ona galueaiina i totonu o nisi o lotu po o le au faaolaina, a, o le upu sao o le upu lea, a, o lo o faapena ona toe faaee avega mamafa i luga o ua o tagata na faasaolotoina e Iesu Keriso. Talofa iā kākou a. ʻO ia e kālaʻi le finagalo o Iesu na faasakauloina iā te oe, leia na e liuliu, a o le a le mea ua tupu, faapena ona aumai o toe faaee e ave na mamafa i luga o oe. Talofa iā kākou a. Na toe tuufesili laia lea, oi na aumai oe e Iesu Keriso ina ia faapologaina oe i totonu o le galuega a le Alii. Ina ia faapologaina oe i totonu o le a? Totonu o le faaolataga a Keriso Iesu. Leai, e le faapologaina oe i totonu o le faaolataga a Iesu Keriso. O le faaolataga a Iesu Keriso e fekaiaʻi oe ma puapuaga. Fekaiaʻi au ma puapuaga. Talofa iā kākou, a. E te sau e faapena ona tuʻi pala oe i le toatele o tagata. O le a le mafuaaga e ala ai ona tuʻi pala oe i le toatele o tagata? Leaga e te faapena ona e te afisi i le upu o le Alii. E te faapena ua, ua pele ia te oe le finagalo o Keriso Iesu. Ua e le fefe e faapena ona e tago e deny Iesu, ua e tu e te faafiafia iā Iesu, a ia talaiga le mea o lo taoto o le finagalo o le Alii, ina ia faapena ona susunu i ai. E le susunu le talitonuga na e te i ai, e le susunu oe, pe susunu lau faifeau, e faasusunu le Iesu lea na laveaiina oe. Laveaiina, ia se i faauka la i ai, a. Aua e te mapu lotu, e fago ai oe i Seoli. Talofa iā kākou, a. Ae fai mai le upu a le Alii lea na faitauina, le muamua Korinito lea 16, fai mai a, o ai se e le alofa iā Iesu, ia anatema le tagata lena. O le fesili, e te alofa iā Iesu Keriso? Praise God. O le fesili la na e luitauina ai oe ma au, i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Koe kou fesili ia ke kāua, e alofa kākou iā Iesu Keriso? E se i faauka la i ai, a. E le o se mea taalo Samoa le atunuu pele. E le o se mea taalo, e le o se mea faalele e sau ina ia faapena ona faapasi i lou mafaufau. Koe tuu mai la ia le i totonu o le aoaoga po o Tulafono a Iesu Keriso na aumai e aotauina ai lana Ekalesia, o le fesili, o agaaga ai kākou? O usitaʻi ai kākou? O faapena ona mafuli ana ia e faapelepele ia te kākou i o kākou loko, le mea o lo o taoto ai ia Tulafono a Keriso Iesu. Talofa iā kākou, a. O le a le mea lea ua matele ai le toatele o kākou, o taofi Tulafono ma aoaoga faa-Isalaelu. E e ese lava le osiga feagaiga ia a le Atua ma Isalaelu. E ese lava Tulafono na ave o iā Isalaelu. E ese lava mea ia na poloaiga na avatu i ai o iā Isalaelu. E ese lava mea e aumai o faapena ona aotauina ai oe ma au le tagata ua faapena ona liuliu mai iā Iesu Keriso. Talofa iā kākou, a. A o le mea la lea se i tulou a, a. O le toatele la o nisi o kākou e kakaofi ia poloaiga ia a le Atua. La talanoa i Tulafono e 10. Toatele o kākou e kakaofi Tulafono e 10. Nisi e le talitonu i Tulafono na e 10. Nisi o aoaoga, nisi o talitonuga ia na ou talaia atua. Se se i tulou le lisi lea na alu atu. Toatele o nisi o lakou e le talitonu o Iesu Keriso o le Alii o le ola lea e toe afio mai o ia. Nisi o lakou e taua Iesu lea le Keriso lea, o ia ua na o se perofeta e tutusa ma Mose. A lea tatou te molimauina le tautalaga a Mose, fai mai le tala a Mose a, e sili o ia ia te au, o ia lena tou te faalogo i ai. Talofa ia tatou, a, a lea faapena ona fai mai le toatele o nisi o tatou e a, ia tatou, tatou amanaia uma lava talitonuga, se o talitonuga se eseese lava talitonuga, a o le Atua e tasi lea. Ia o le fesili, e te alofa ia Iesu Keriso? Leaga le alofa nisi o tatou ia Iesu Keriso, leaga o nisi o tatou la e tauaso maka faleagaga. Nisi o tatou latou te le i omai ina ia iloa Keriso Iesu. Talofa ia tatou. Ah, praise the Lord. A o nisi o tatou ua fai mai ua liuliu mai ia Iesu Keriso, e faaleiloga le tufeago ia Iesu la i ai. E faaleiloga le aumai o Iesu e fai ma solo mai. Talofa ia tatou. Ah. Na koe kufisili mai la ia leai, vaivai ka mafai i luma o le Alii. Afai se tulou a o le upu sao lea, afai o le o le ituaiga agaga na lea i ai i le taimi lenei mo le mea o le mapu lotu, ua tatau ona tatala lou loto tatala ia Iesu Keriso. Valaau ia te ia e te ola ai. Valaau i le Alii tatalo ia Iesu Keriso. Keriso Iesu faamolemole, o ai o te ola ai? Fea le mea o i ai le talitonuga e aotauina ai au le upu a le Atua ina ia ou ola agaaga ia te oe, ia aoga aso totoe o lou ola ou te tu ou te faafiafia ia te oe. O le ituaiga migoi na e tatau ona migoi ana i ai le toatele o nisi o tatou. Talofa ia tatou, a. Toe nofo oe ma e toe tilotilo ma e toe vaavaai i aoaoga na i totonu o le mea o na e te mafuta ai. Toe tilotilo, tilotilo le loloto o mea uma. Toe vaavaai, na e toe tuufesili laia lea, e ogatasi ma le mea o lo o taoto ai le finagalo o Iesu Keriso. Ke pataula'i. Afai la e moni ma faamaoni o oe e te alofa moni ia Iesu Keriso, o le ituaiga sailiga na e te fai. Saili! Saili oe ma e toe tilotilo i le mea lea e te mafuta ai. Na e toe vaavaai laia lea, o ogatasi ma le mea o taoto ai le finagalo o Iesu Keriso. O e faia ina ia faapena ona tusa ma lona finagalo, o e agaaga i le talalelei a Iesu Keriso, leaga e faaleiloga, pei ona ou fai atu, pe te fiafia ai, pe te le fiafia ai. Sorry lava se mea, e talai lava le upu a le Atua. Lia tama, leaga e leai se isi e faapena ona tuusaoloto ai oe ma au ua na o Keriso Iesu e saoloto ai oe ma au. E leai foi se isi auala i le manuia o le Alii, na o Iesu Keriso le auala o le manuia o le Alii, le manuia o le Alii. A o le a le mea lea ua tupu nei i le taimi nei, ae alu atu i luga o le media e tilotilo i tagata tautaua, o le a le mea lea ua i ai ia latou, ua latou faaseseina le mafaufau o le toatele fai mai, e le na o Iesu le auala i le manuia o le Alii. Sa ou faalogologo i se lauga o se tasi o faifeau Samoa, a, mai Samoa, o le a ou le taua po o fea o Samoa. Talofa ia tatou, a. O le upu nei na laugaina. Manaia manaia le alu o lana lauga na oo loa i le upu na a Iesu lea na fai mai, Omai uma o outou o e tigaina ma mafatia, ae aumai mafatiaga lea i outou e mafatia, e mafatia o le tautua aiga. Mafatia ona o le tautua i nuu. Mafatia ona o le mu ou maka i tua o le umukuka. Mafatia ona o lou fai maumaga. Talofa ia tatou a. Fai mai lea o le upu a Iesu, Omai ia te au tou te malolo ai. Na fai mai lea o lana upu, fai mai, Omai le faifeau tou te ola ai. Fea le faifeau tatou te o tatou te ola ai? Tasi lava lea tatou te ola ai, na o Keriso Iesu tatou te ola ai. Tatou te le ola i se faifeau. Viia le Atua pe afai o le tagata e alofa moni iā Iesu Keriso, a e sulu atu i ai, o le tagata na e taitaia oe iā Iesu, leaga e oo i le faifeau na te fia maua foi le ola. Talofa ia tatou, a. A o le mea lea ua tupu i le toatele o tatou Samoa, ua avea le faifeau ua pei lava o le Atua. Ua pei lava le faifeau o Iesu Keriso, ua o atu ma ifo i ai, toatutuli i ai. O le upu a le aposetolo o Paulo lea na lafo lana upu fai mai, o le tou faiga o au, a, lana upu lea na ave ia Kalatia, fai mai, fai mai, a na fai tou te loto e aumai lo outou maka, e fesuiai ou maka. E le gata i lena e fai mai, o le tou faiga o au e pei o le faiga o Keriso lava lea, e pei o le agelu. Se i faauka la i ai, a. Ae ui ia i mea na, e le i faapea na fai mai le, na faapena ona faaneenee ai le aposetolo ma gaua'i i a latou mea la e fai, leai. Na i ai le taimi na faapena ona toe faasaosao ai, leai, na o Keriso Iesu lava. Mai lana upu e leai lava se isi mea na tuuina mai e le Atua ina ia ou mikamika ai, ia mikamika i le mataupu a le Satauro. Talofa ia tatou, a Samoa le atunuu pele. Aua e te mapulotu, e fano ai oe i Seoli. Pe fai mai a o le lotu na avea ai oe i le kolisi faafaifeau, po o le lotu na faapena ona ave ai oe ina ia maua ai lou tikelī lea ua e fiafia e tau ai oe o oe o le doctor, doctor o le Tusi Paia ma le master o le Tusi Paia. A, tau ai oe o i ai lau diploma ma lou certificate i le Tusi Paia. So mai ma le ausoi, se i tulou a, o le certificate a le Atua e aumai ia te oe ma au e sue ai o oe o le tagata moni o le Atua, o le Tusi Paia, o le upu a le Atua. Pau lava o le certificate a le Atua o lea e aumai ia te oe, le laupepa lena o lo o faapena ona tusitusia. O lo o i ai le faailoga a oe e mafai ona seei ai oe i le tofiga lena. Pe ke alu ai oe i le aoga faafaifeau, ke alu e ke fai mai o oe o le Doctor o le Tusi Paia po o le Master o le Tusi Paia. A le ogatasi au aoaoga ma le upu o le Alii, e ke le alofa ia Iesu Keriso. O oe o le tagata la e ke faasagatau i aoaoga a Iesu Keriso. Ia se i faauka la i ai, a. Oe, pe ke fai mai au ua faapena ona fia tausaga oe e aoga i le aoga Tusi Paia. A e sau e faafilogia le upu o le Atua. So mai le ausoe talofa ia tatou o le poto faalelalolagi na ua aotauina ai oe. A ua tatou malamalama le aoaoga o le upu o le Atua i le mea e taua o le poto faalelalolagi. O le poto faakemoni. Leaga la e faapena ona manipulate ai lou mafaufau ia aveese oe mai le mea o lo o i ai le upu moni a le Atua. Praise the Lord. Ia se i faauka la i ai, a. A e fia iloa la o oe o le faifeau, a e fia iloa la lou tikelī i koga o le upu a le Atua, ia na e alu la i ai le faitau la i le muamua Korinito le mataupu e 3. A uma na e faitau i ai na, na e alu la i ai le faitau le mataupu muamua i le Tusi Tito. A maea la i lena, na e alu la i ai le muamua, muamua le tusi lea a Peteru, i lona mataupu e 5. E faapena ona faitauina. A fai loa la e qualify ai oe i kogiga, ia so mai le ausoe, ia ma faapena ona tautua ma le faamaoni i luma o le Alii. A, talofa ia tatou, na faaeaina la ia lea oe e le Atua. O i la faatoa qualify ai oe, avea oe ma auauna a le Atua. Talofa ia tatou, a, praise the Almighty God. Ae le faapea o le aoga i o, sau oe maua le doctor o le Tusi Paia, na fai mai lea, I'm a doctor. Na o atu lea o tagata fiafia e boast ia te oe, fai mai leaga o le matou faifeau o le doctor, o le matou faifeau o le master, leaga o le matou faifeau sa aoga le aoga faafaifeau, ae sau e faapena ona folafola le upu a le Atua, e sau e faafilogia le upu a le Alii. Se i faauka la i ai, a, e faapena ona sau e faapena ona talai, talai le a, talai le lotu, ae faafefea Keriso Iesu. Praise God. E se i faauka la i ai, a, aua ke mapu lotu, aua le leipoina oe i lalo o se lotu, a fia leipo oe, categorize oe ia Keriso Iesu. Faapena ona ola, ola e pei ona ola o ia, savali e pei ona savali o ia, vaivai ka mafai i luma o le Alii. E faapena ona palasi koe tu i luga, lo le valaau, lo le faamolemole, koe tapasa oe i le folauga taiala. Ua o Salamo tulai i luga ma ka moe ma le punouai. Talofa ia tatou, a e ke le faapea e ke faaolaina na alu e lafilafi i le tulimanu na kau lea ona oe, leai. Ola i le upu a le Atua, a oo la i le taimi e ke ola i le upu a le Atua ua e faatagaina le agaga o le Atua, o e faapena ona toe faatafeina le manuia lea, faatafe i fea? Totonu o lou aiga, faatafe i fea? Totonu o le Ekalesia, faatafe i fea? Faatafe i totonu o afioaga. Praise the Lord. Ia se i faauka la i ai, a, e matautia Samoa le atunuu pele. Ae le o se ituaiga mea foi lele na le uma ane a, o tatou o le aiga o le faatuatua. Ia o lea e fai le matou bingo i i, omai tatou le tino Keriso tatou. Tatou te o atu i fea? I le tou bingo na e fai. Talofa ia tatou, a. O ananafi na faapena na faasalalau ai i lalo nei Victoria, a. Malo i le me le, le loto, le loto le fai i lalo nei Melbourne, i lalo nei Victoria, o totonu la o Melbourne le malo ai le tagata e malo i le fia. 5 ea miliona, pe 50 ea miliona ua, ua galo po o le a le aofaiga o le tupe, a. Se i faauka i le keke leo o tupe ae ke vaai atu i le toatele o tatou Samoa. Velovelo aso ia i totonu i ina. A, e lauga le upu a le Atua a la e velovelo aso i totonu o mea na. E le gata ai mo mea o loto i lou fia, fia kele au tupe. A, ua e fia manao i le tupe. E alu i o le casino fia maua lau tupe. Fai mo mea o bingo, pogesi, o lulu, o le fia maua o le tupe. Talofa ia tatou a. A o le mea na o lea ua toe faapologaina ai le toatele o nisi o tatou Samoa. Mo mea o suega tupe. Sue ai tupe e faapena ona fau ai falesa. Sue mai tupe ina ia faapena ona faatautaua ai. A ua le sue lea, sumu'i le ulu, sumu'i le loto, ina ia faapena ona ausulusulu, ina ia aumai le talalelei o Keriso Iesu, ina ia totoina i totonu, ina ia matuā ola faaleagaga ma le ola finau. Praise the Almighty God. Aua ke mapuloku, ke fago ai, e oo iā oe le tagata faaolaina, aua ke mapuloku, faaleiloga. Leaga e ke pese i totonu o le faaolataga e faaleiloga o lou mapuloku foi nei ke mapuloku ai. Praise the Lord. Kala loloto kala iā Keriso Iesu e ke ola ai. Faataga aoaoga le upu a le Alii e faapena ona toe sugu'i ia makatakala i gogoataga ua faapena ona faaseseina mai ai e le toatele. Mea la na e fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, matou te le pei o le toatele o e faafilugia le afioga a le Atua. Praise God. E le gata ai foi lea o lo o faapena ona e leai lava se isi mataupu o matou taualagaina. Ua na o le mataupu o Keriso le na faasataurina. Leaga aisea o le mataupu o le satauro o le mana lea o le Atua i le tagata faaolaina. Ke alofa iā Iesu Keriso, o e le tagata Samoa. Afai la e ke alofa iā Iesu Keriso, ia taatia lou mapuloku. Afai la e ke alofa iā Keriso Iesu, viia le Atua, faapena ona agaaga i lana talalelei. O e se mai mai aoaoga e faasese ai. Praise the Lord. Se i faauka la i ai a. Ia o le faamalosiauga mo oe ma au. E faapena ona aumai se i toe nu'i tauiga ai o tatou loto. Se vaai pe tiga i lou loto. Praise God. Aua ne i e nofonofo filemu. A ia faapena ona matua galueaiina i totonu ia te oe. Ina ia faapena ona faasagataʻu i mea faaliloga ia. A ia e liliu, ke liliu, ke tu e ke faafiafia ia Iesu Keriso. Praise the Lord. Koe faalogologo foi la le tatou lisi lea na ou avatua, afai o misi se isi talitonuga, ia faamanatu ane oe i luga. Talitonuga ia, o le Katoliko Roma, o le Aso Fitu, o le Baha'i, o le Mamoga, lea ua faapena ona LDS, ia o le Calvinist, o le Lutheran, o le Orthodox, o le Baptist, Pentecostal, Apostolic, o le Nazarene, o le Methodist, EFKS, EFKAS, Lamosa, molimau o Ieova, Musalemi. Ah. Talofa ia kākou. Ah. Praise the Lord. Tāua tele, Salamo mangua maua le avanoa. Liliu ia Keriso Iesu. Afai e le o gatasi aoaoga ma le aoaoga a le upoleli, se aua ke faalogologo i aoaoga loloku, ke le o fai atu ni aoaoga se loku, lo ke fai atu o le aoaoga a le upoleli. Ola ai oe, ola ai au. Praise the Lord. Afai e le o gatasi aoaoga ma le upoleli, e leai se mea la a soga maimau ai lou taimi, tu i luga ka moe ia Iesu, faaagaga lou taimi i lenei tamai avanoa ia te oe. A, 2 minute, 1 le minute, na le tatagi ifo au utu i le vaega. Lotu Iesu faamolemole, le Alii o le ola. Fea le mea e ola ai lou agaga faamolemole? Valaau atu ia te oe ua fia ola lou agaga ua ou galala ia te oe. Ua felufusasi, ua faapena ona oso lo faapea ou mafaufauga ua e le iloa, faalogo i, faalogo i, faalogo i, Lord faamolemole. Tatala mai e oe le avanoa mo au i le faitotoa faamolemole. Se i faauka la i ai. Tautino i luma o le Alii, o le lotu lea ou te lotu ai e le o ola ai lou agaga. Se tautino i luma o le Alii, o ha'u o le tagata na sala Lord ou te fia ola. Praise the Lord. Ou te fia sulu i aao malosi o lau afio. Mai lau talalelei ina ia suluia i totonu o lou nei tagata. Viia Tama, a, faamaulalo o tatou loto. Viia le Atua. Tama e faafetai tele mo lau upu le Alii e, lenei foi itula ua faapena ona taulagaina foi ma faatumauina lou lava viiga ia te oe e le aunoa. Gatia o matou tagata e faatauvaa aua a maea foi se mea matou te faia, faapea ifo lea i matou lava auauna e le aoga o matou faia e tusa ma lau faatonuga e pei ona tusia i lau upu. Na o le faamaulalo o matou loto, Tama, o le a se mea ua matou soona faia e le o viia ai oe? Faamagalo mai lau afio le Alii e ala i se aga o se amio, o se upu ua soona lafo lo matou Atua. Ma o lau upu na taualagaina le Alii e sinuʻi lea i totonu o matou loto, auā ua na o oe Keriso Iesu matou te ola ai. Viia le Alii, ia faapena ona aveseina ia le mapulotu ia te i matou, a ia avea oe Keriso Iesu ma mapusaga ia te i matou. Ina ia o matou fiafia e tautatala e tusa ma lou finagalo, matou pepese i ou viiga, ma faapena ona taualagaina lou suafa manumalo, ina ua matou iloa ona tofo ma le Alii le suamalie o le manuia o lo o ia te oe. Viia lau afio e le aunoa, tuuina atu si o matou atunuu pele o Samoa ia te oe, galueaiina le mana o lau afio ina ia maulalo le loto maulalo ia te oe Keriso Iesu. Gata ai foi lea le aiga o le faatuatua ina ia faatumauina i le upu moni a lau afio e pei ona e fetalai ai. Ia gata ai foi lea o lou nuu o Isaraelu ona o tupuga, ia faamanuia lau afio. Faamanuia Tama i so se tasi ua faapena ona olioli le loto ona o lau upu ua taualagaina, po o tiga foi le finagalo ona o lau upu ua taualagaina. Ia faamanuia oe lo matou Atua. A o lau meafaigaluega e faatauvaa lo matou Tama, ia faatumauina pea le faatauvaa i ou luma. Faafetai tele lo matou Atua. Tama o le tatalo lea e matua atu ia te oe faatasi ma tatalo lilo i o matou lava loto, matua atu lea i lau afio e ala atu ia te oe Keriso Iesu, e ole ma valaau atu ai. Amene, amene, amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Ia, Samoa le atunuu pele, ia o le faamalosiauga o le Afioga Paia a le Atua mo oe ma au. A, ia o le manatu autu, aua e te mapulotu, e fago ai oe i Seoli. Praise the Lord. Ae ua na o Keriso Iesu e maua ai oe ma au le saolotoga moni, e le gata i lea ua na o Keriso Iesu e faapena ona ulufale ai taua i le manuia o le Atua. Agaaga i lana talalelei. Ia o le Tusi Faitau na faapena ona aumai, o ai se e le alofa ia Iesu Keriso, ina ia anatema Maranatha lena tagata. Ia afai la e te alofa ia Iesu Keriso, agaaga i lana talalelei. Praise God. Vaivai taumafai ia faaaogaina ma galueaiina aso o totoe mo le viiga o le Atua. Praise the Lord. Ia faamanuia le Atua ia i toega foi o lenei itula po o lenei foi aso. I le gata ai foi lea, ia o nisi o feagai ma galuega, ia malupuipuia i aao mafanafana o le Atua. Ia le gata ai foi lea, ia afai foi o feagai ma faigamalologa, ia viia le Atua, faamanuia le Atua. A le gata ai foi lea, ia le momoli atu ai foi le agaga e faafetai ma le faamalo ia te outou, nofo tatalo mai foi mo i matou. Le gata ai foi lea, ia viia le Atua. Le shareina foi o le polokalame, ia e le gata le taualagaina atu e lou tagata, ia e faapena foi le shareina foi o le polokalame i le taimi foi e faapena tulai mai ai le susuga i le Evangelia, E le gata ai foi i lea ma le susuga i le aoao, ia ma nisi foi o le au uso i le faamalosi. Ia viia le Atua, e le gata ai foi i lea, o outou uma comment mai foi i lenei itula, ia faamanuia le Atua ia te outou. Ia viia Tama, ia toe maua se tatou feiloaiga i se taimi o i luma, ia o lenei itula, ia la faapena ona tatou taumavae, faamanuia tele le Atua, ona o le Suafa o Iesu Keriso. Amene, amene, amene ma amene. Alofa tele atu mo outou, and God bless.